Oji nos ekipa ben marka prizensa na un grandi festival di múzika tradisional ki sa ta kontise li na Santa Cruz, Festival di 3 Ritmu, i oji é dia di funaná. Fika ligadu ki sertamenti bu ta ben pila baxu. No odja gósi li bu poi kau kenti li sin nu sabi, aliás nu fika ta sabi ma bo des mininu ku ta partisipa nes grandi festival di musika tradisional 3 Ritmo i oji dia di funaná modi ki bai? Ya, foi ótimo. Tipo, dja N dja N ten 50, dja di 8 anu, primeru bes ki mi kanta li, dja ku ku vibrason di públiku. Também N kanta na várias atividadi, tipo Festival Rio Grande N kanta. N xinti alegria, bo na bu na bu zona, na bu konselhu, yo ta xinti filingadu. Ok, mais um vez nos ali nesse grande festival de um concerto ritmo com um grande artista versátil que nós hoje ali que acaba de mostrar ali para o público de Santa Cruz nesse conselho. Acho que essa é a primeira vez que está ali e pessoas está falando na rua lá, e tem estilo de Mário Andrade. Sul Alves, fala um limão com xinte, limão com acha povo de Santa Cruz. Falando sério, canto que esse flan, mas hoje é dia de Funaná, mas eu só fazer homenagem a Funaná ali na Santiago. Fica meio assim, para mim traz vários tipos de música. E nunca traz Funaná, infelizmente. Mas canto bem quem começa a sentir energia de povo de Santa Cruz, me fala, não, tá tudo certo, sabe, mas está gosto realmente, eles mostrando mesmo. Modi ki volta a atua na Festival di 3 Ritmo? E festival um conselho de 3 Ritmo é de kel ki ta mexe no txeu pamodi batuku, tabanka e funaná, onde ki nós não tem 4 ritmo, no ritmo é bafulata, ba batuku, funaná, ladainha, tabanka, batuku, funaná, ladainha, rebelado, tabanka. Então, já se não está ali, então faz parte de nós também. Se não está ali, está afetando txeu. E modi ki bu ta avalia bu atuason? E hoje, pronto, está com gripe, estou um bocadinho gripado, constipado, mas como já não entender de nós, é nosso trabalho, não está na medida que não não está. Mais um artista que acaba de atua ali. tanbe kantor, konpuzitor i tanbe tokador. Kenny Strongs ton saidu ku nos li. Flanu Kenny, dipos di bota son, mo ku xinti dipos di xi di palku? Ah, pronto, me sinto satisfeito, mas com algum, pronto, apesar de alguns de constrangimento que passa, era uma noite de Strong, de volta de Strongs, Strongs comeback, não é? Então, amigo bem Strong, que é outro novos elementos de Santiago, de Santa Cruz, para nos dar seguimento a Strongs, a nós é puto de cachaça. Amigo bem de Strongs, no bem para não fazer coisa bonita, para morrer, é sua homenagem. Até não tinha, para não cantar uma música, é sua homenagem, que era Tom Martins. Nunca consegui. Nunca consegui. É plano que não faz, nunca consegui. Mas tem outra oportunidade. Parabéns à Câmara, parabéns Santiago, ao público que se recebe. E modi ki pessoas recebe nhos li? Ah, acho que tem, foi uma recepção, muita saudade. Não tem saudade deles, tem saudade de nós, eles recebem no direito. Eles ficam pacientes para morrer. Algum problema técnico que é ultrapassando, não nunca pode resolver aquilo lá. E, então, rapaz, parabéns para morrer, faz esse esforço, né? É, sempre está acontecendo que as coisas lá. É normal que aconteça, acontece, pronto, mas não fazer o máximo, o público recebendo o direito, o que é importante, não está na festa. É festa de homenagem ao grande homem, grande homem que é Carlos Martins, Carlos Alberto Martins, de Santiago, ali na Cipraça. Obrigado, Kenny Strong. Escrita com você. Boa noite, Santiago. Eu sou ali. Já dura no Cojaba, assim? Ah? Santo e o Preto, Flano, hoje, mo que se sente, pes bem, só nesse ritmo ali. Yeah, se senti direito, se senti direito, acho que no atua gosta ali que não deixa de palco e não deixa as coisa quente. Talvez essa é uma explicação para nós de que não, não sei. Qual que é a surpresa que traz para a população de Santa Cruz nesse um concerto desse ritmo? A surpresa que traz é no toca três funaná que está na álbum, que está passei ainda que sei mais essa por caminho. Essa é também de chiga, é esse dia de chiga, certeza. É, no traz corpo de viola, no traz é, no traz caço body que está frequenta show também. Bom, aquele lá que está na minha disco para vencer, não está batendo na sala pouco a pouco. E não está na YouTube, alguém pode avançar para o YouTube para bater hoje, coisa que está lá de Santos Rio Preto. E bom, que sente recepção de pessoas ali na Santa Cruz, como é que eles recebeu? Ah não, já tem muito tempo que subi para o palco, mas recebeu com muito calor, contente, eles brincam comigo, portanto, fica contente com isso também. Santa Cruz e meu no canto, Deus. O mundo. Na tua cima escava ali, agora ali, como que se sente ali nesse festival, um concerto desse ritmo? Yeah, se sente super sabe, é emoção grande, sabe? Dá um grande evento, É, yeah, un grandi omenajen a Katxas, nu sta na nos zona, sabi, sabi. Ó ki pesoas resebeu. Yeah, sabi, sabi. Ami sta xinti na kaza, mi realiza un sonhu ki sunha desdi mininu, né? Un sonhu ki sunha kantu mi era kriansa, 50 anu atras, pa N ben li un dia ku un grupu muzikal i oji realiza maior sonhu di nha vida, li na nha tera. Ya, nes momentu, nes momentu sta txeu okupadu, sta ben lansa brevimenti nes verão, e konjuntamenti ku Joe da Silva, nha novu trabadju ki ki N grava na Stadus Unidu di Amérika, ku produson muzikal di King Alves, é un grandi trabadju. I tudu nha sonhu N ta pensa en kombinason ku produson ezekutiva nu ta ben lansa li na Santiagu, N ta fai kiston pa nu lansa li na Santa Cruz, ki é nha bersu, undi ki N nasi. Pa mi é un prenda enormi, é un satisfason enormi. Un grandi abrasu muzikal pa nos tudu. Grande sensação, já recebi antes. Gosto de ali, tá realiza o sonho de meu, tem muito tempo para ser realizado. Está na ritmo, minha, minha conjunto, minha banda, grande banda, van canta funaná, aquele que tampa canta, aquele que sali, van canta funaná. É que acha de, de público de Santa Cruz que recebeu? Olha, um prazer enorme ter, ter recebido, foi recebido para multidão de Santa Cruz, muito contente, essa abração, esse carinho, como a mim está a fazer parte de Santa Cruz também. Hoje é essa homenagem a Cachaça. Qual que significado que tem para a senhora Zé Mário, como um daqueles membro integrante de Bulimundo? Olha, homenagem a Cachaça. Cachaça é para homenageado toda hora. Aqueles grandes ícones de, de música de Cabo Verde, de Funaná, Samantha Flow. A mim é, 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 é um daqueles seguidores de Cachaça. É um daqueles discípulos de Cachaça. Só para seguir, para seguir a continuidade a esses trabalhos. Tampouco conheço hoje a coisa que encanta. Música de céu que encanta. Da continua a canta. É até mais bonito que ele no mundo. Não há força, não há power. É isso. Presidente do Estúdio de Câmara Municipal de Santa Cruz, nesta 11 edição de Um Concerto de Três Ritmos. A senhora Jamila Duarte, falando ali, como é que foi esse projeto, como é que foi o orçamento, esse estúdio, esse percurso para esse sonhu torna realidadi oji na Pedra Badeju. Es prujetu di Festival Un Konselhu Três Ritmu é un festival realizadu em homenagem a selebrason di kriason da data di kriason di nos munisípiu. Dia 29 di marsu ta faze nos munisípiu 52 aniversáriu. Nes anu nu sta na désimu primeira edison, dipôs di 3 anus konsekutivu pur kauza di pandemia da não realizason des festival, dja nu rilansa novamenti ku intuitu di homenajea nos rainha di funaná, di finason, ki é Nha Násia Gomi. Dia ontem nu tive um di palcos cheios de senhoras que vêm trazer no batuque ta homenageia Nha Násia Gomi. Hoje nós está com Funaná em homenagem a Cachás, Antão Barreto, Sema Lopes, que é figuras de Funaná ali no município. Intuito da Câmara Municipal de lançar esse festival é sobretudo para homenagear a nossa figura de cultura e também para valorizar aquele que é de nós, que é ritmos tradicionais que Santa Cruz tem estado, está a dar sua contribuição, mas sobretudo também para continuar a inspirar a nova geração, para continuar a promover nossa cultura. Balanço é extremamente positivo. Hoje a pessoa está carinha esse festival temático. Ontem não tive uma boa participação. Hoje pessoas já estão ali tudo para bem brinda com nós artista. Por isso, esse produto ali, não quer trabalhar para nos transformar num produto turístico que não tá pode vender, mas também para estar capaz de nos comunicar e atrair mais pessoas para bem para bem comemorar música, que é vida, que é o que está dando nossa cidade mais vida, mas também, sobretudo, continua a homenagear legados. Nossa rainha de batuque e nosso rei de Funaná, como também nosso rei de Tabanca. Por isso, finaliza, para não finaliza, aquele que apelo que está gostava de fazer a pessoas que estão ali e também em termos de segurança, a modo que está. Que se continua com esse civismo que está a reina desde o primeiro dia, para não continuar a fazer festa, a brincar, só para saber que aquele que tá caracteriza nós gentes de Santa Cruz, para onde nós figuras, nós ilustres figuras, Simanha Nácia Gomes, Antão Barreto, Cachaça, Ema Lopes, merece esse civismo para não continuar a promover nosso município através de música.